International Anti-Drugs Day arni katalon ponji aphan non nini ansi dochotlo. Bangso angbong pini Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Tea Estate ahin pen akeng pen kedambom banghini atum along pen ke-ongdung araki ahormu mate drugs kenepdunlong. Lasonsi pini adap apor malom isi Karsikjit Angkrak pen Dimapur pen araki ahormu kepon pu abirta kelong ajok raikom saikhi atum cheroktok pen kiri kakodok asai denglo. Bangso asai kedengbom ahut Nagaland pen Karbi Anglong ahoi along kedo Lahorijan Tea Estate along Dimapur ahin pen keng pen kedambom honthe meme banghini atum aphan khangdunsi ri tarlipdunlo. Banghini arideng along plastic ajarong kelangdun ahut hom 79 sabun ahom longdunlo. Ke-ongdung asabun ahom along ilin kedokai a heroin longpon. Bangso along kacherapdun banghini atum aphan setame raikom saikhi atum nep ingnang poncheklo. Kachingnang chek banghini atum lake Dimapur Signal Angami arong amekar karlitang Bir Singh asopo Moniton Singh arta ningkan 39 lapen Moniton Singh asopo Rohit Singh arta ningkan 90 pusi pangthekpon. Bangso kiri kakuruk asai kedeng ahut kejapon lake Bokajan SDPO John Das APS, kejapon along Khatkhati OC Raju Dowara, Dillai OC Lutfur Rehman, Karagong PP IC Arun Karnat, IC Lahorijan PP Deba Pratin Konwar pen danglok C20 CRPF APRG camp Bokajan atum ta bangso along cherap chetodun. এই দুজন মানুহে এনেকে ড্ৰাগছখিনি লৈ অহা কথা আছিল ডিমাপুৰৰ পৰা। তো আমি গোটেইকেইটা অ' চিক এলাৰ্ট কৰিছিলোঁ, অ' চি ডিলাই, খটখটি, লাহৰিজান, এনেকে গোটেই পি পিখিনি এলাৰ্ট কৰাৰ পিছত প্ৰায় 12টামান বজাত তো লাহৰিজান বাগানৰ পৰা দুজন মানুহ খোজকাঢ়ি আছিলে, লগত দুটা বেগ আছিলে, বজাৰ কৰা বেগ। তো আমি দুয়োটাকে চাৰ্চ কৰিলোঁ আৰু ইণ্টাৰেষ্টিংলি এইটো বেগৰ ভিতৰত ওপৰত চব্জি আছিলে আৰু ভিতৰটো চাৰ্চ কৰোঁতে আমি 79টা চাবোন বক্স পাইছোঁ, য'ত আপোনাৰ এপ্ৰক্সিমেটলি 1 কেজি হেৰইন মজুত আছিলে। তো এই সংক্ৰান্তে দুজন মানুহ আটক কৰা হৈছে, এজনৰ নাম মণিতন সিং আৰু এজনৰ নাম ৰোহিত সিং। তেওঁলোকৰ প্ৰেজেণ্ট এড্ৰেছ ডিমাপুৰ যদিও পাৰ্মানেণ্ট এড্ৰেছ হোজাই হয় আৰু দুয়োটা মানে বাপেক পুতেক হয়। ভেলুটো কিমান মান হ'ব, sir? Value, international value approximately 7 ক্ৰ'ৰ হ'ব। ক'লৈ লৈ যাবলৈ আহিছিলে, ছাৰ, আপুনি? আমাৰ ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন চলি আছে, তো ইণ্টাৰগেশ্যন গোটেইখিনি ওলাই পৰিব। আৰু আগতো জড়িত আছে নেকি, ছাৰ, ড্ৰাগছৰ লগত? এজন শুনা মতে শিলিগুৰিতো তেওঁ জেলত গৈছে, তো আমি ফাৰ্ডাৰ ডিটেইলছটো উলিয়াব ট্ৰাই কৰি আছোঁ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.